Hands sideward. Side. Dupa. Hands down. Down. Okay, ano? Ready? Go. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay, sige. Di ang tuhod, ganit ang tuhod. Okay, igulang ng tuhod. Okay, sige. Uy, tindog ba? Uy, tindog ba? Minasunod ka, madam. Say. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, sige. Ibig counting. Anak ako, anak. Yan na punta ha. Ayun ang kapag-iisa. Abaga, hawak na pinapit. Tohotiin. Tang abaga, hawak na pinapit. Tohotiin.